Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Me 2020. Añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottí cúrut mazé Rohingyalla bout hotá nize yó hoóir, maincóttu yó fúnir, kissú cíkir, endilla hálot guzara ódde bicí asé. Tóile Rohingya mani añí. Añálla añí nize hoón, nize gorón, ar uggúa maincór zehén banai faille banon, no faille nuksan ó no gorón. Aziyar hotár mazé foila cúrut ehón bicí kimoti wokto zargói. Iínoré WhatsApp wagaira, net wagaira, senel fenel, hotábattára iín beggún eri di, zim haçi. Nize zim haçi ze rait zargói, 83 bosóror ebadot ek raitor mazé. Subhánallah, etodin maincé ói atot dóno 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór, 65 bosór, 30 bosór. Ehón óiyat fade wokto endilla. 83 bosóror ebadotor mousum zargói. Uggúa rait. Óbi rait íbaye duniyaittú faida goríbo, rait íbaye Allar dorbarot mazé duniyaittú zonor baade ó tuáñre faida dibo. Tóile rait íba bicí kimoti dei. WhatsApp or mazé hotá táibo, bicí hotá táibo. WhatsApp or hotá endilla táibo de, no hom no foribó. Honikiye matile mottor matibar fóti fóti juab dibolla foros dóil mikká ói zaibói goi tuáñtte. Hámaká hoó foribó de héndilla ekkán wokto ai zaibói goi. Ar endilla rait ibá, ibár mazé cóitane bicí ham goríbo. Cóitane ham goríyore, hoijja bazai diyore, engorí tengorí, zaáte rait edde din ibáre bodoliyore de asé dure félai dibolla kucíc goríbo. Híbare añáráttu bodoliyore nizor zindigir mazé hamot aní fari de, héndilla kucíc gorá foribó. Raitte bekkín dhoóñr, dinó dhoóñr, raitó dhoóñr. Lekin Allar mazé rait iínoré endilla kimoti banai raikké ekkán raitor ebadot loiyóre. 83 bosór e 10 din zodi añára ebadot gorí fari, e 10 din ibáye 83 bosóror ebadotor sóab dibo. Alhamdulillah, subhánallah. Bana Allar kudurotot asé de iín. Ek rait goríyore dui raitor thiañ de de honó córika kompani asé né nái? Macor mazé tin din cúkkurbar fore de híinor thiañ dua tará haçi loi ehón. Kiyá duniyai toba ói zargói en hoddúa. Te hé zagar uore ek ottó fori fañs ottó, 10 ottó sóab. 1 gónta goríyore honómikká 10 góntar thiañ dibo de asé né, sirif Allar dorbaror mazé de de. Ar ek ottó fori 10 ottó sóab. Ek rait ebadot goillé 83 bosóror ebadot goijjé de hé din sóab Allaye dibo. Hádisor hotá, Kuranor hotá tuáñra no hoi no faribá. Hámaká. Hétolla WhatsApp or hotá híyoñt ero. No kúli faillé WhatsApp aró behétor bicí. 10 din iín no kúra, aijja 3 din giyói. 3 din giyói, ar asé hodin 7 din. Aijjó thaim asé. Kiyá Nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, hádisor mazé bicí issá 27 taríkor raitor mazé bicí guzara óiye. 27 taríkor rait bicí dhoóñr rait hísafe guzara óiye, bicí issá din iínor mazé lot fai giyé. Tóile étalla bóliyore añáráttu aijjó mousum asé. 21 tarík ba añára bezura raitor mazé, zettór mazé bicí dhoóñr rait guzara ó, bezura raitot ar 27 taríkka raitor mazé bicí issá. Étalla añárar dase zetará dhoóñr imam ókkol asé, tará bekkíne 27 taríkore dóri raké, ar bad baki din asé de iínoró ebadot goré, 27 tarík hámaká zaibou de hé, ei hísafe añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam zibáye niki bicí issá 27 taríkor mazé de asé rait ibá lot faiyé de kimoti rait, hétolla bóli añára yó hé din zaibou de falla en hoi entezar gorí, lekin din iínoré yó bicí hefazot gorá foribó. Ósse din ibáttu mariyóre gilé goi kiyá? Toi étalla WhatsApp or hotá táibo. Ducmonoré 5 din bol do, ocubida nái. E 5 din iín ar hodin asé de 7 din, 7 din furano faibo de ambor biccác nái ma. Iín bol do. Ducmone iínor mazé ham gorók goi. Ebbe kúti gorók goi, ocubida nái ducmone. Ducmone zodi héñskai ham gorók goi, na tui ebbe akéri gorí féla tor. Añí Allar loi lagi zaigói. Ducmone honódin akéri foijjonto ham gorí no faribó. Añí zodi Allar loi lagi zaigói de óile. Allaye duniya yiánoré zendilla behétor banaiyé, yáttu baró behétorin, tripol, supol behétorin banaiyé de kiyamotor mat. Jonnot, jahannam. Iínoré follow gorí, fottí báiye e 5 din, 6 din ziín asé, e rait iínoré honó WhatsApp ot nogóli, honó de asé channel or mazé honó hóboror zorurot no, hóboror honó faida nái. Honó hóboror zorurot no. Faileyó, faileyó muúntu ekkiní gorí sailá, daimon no. Hámaka cis añáráttu lagedde, 83 bosóror ebadot zibá híba zindigiré bodolao gorí rakí dibou. Añára iínolla lalsí gorí, suafolla lalsí goillé aró bicí suaf de Allar mazé. Añára ki boitta fari? Nuwasot tíaileyó WhatsApp ot honikiyé maitte falla, honikiyé gail di zargói falla, aññí ken onno failam, añár thaim ken beci ói gelgói ya, ite ken WhatsApp ot tíaile gelgói. Iín hodún añáráttu WhatsApp ibá fitenar dóli giyói, Facebook ibá fitenar dóli giyói. Oinno koume faida goilleyó añáráttu faida ór, lekin beci hom ór. Añára dinottú yó dure zargói, añára duniyait mazé beci hóraf zagat fori zargói, ezzon loi ezzon. Te hétolla añára ziyántu fari, yíantu basi táki, añárálla yían beci zoruroti thaim. Oinno thaimor mazé soó tuñí, ibá beci kimoti, oinno thaimor mazé soó, osubida nái. Lekin e 5 dinolla bañdí felo. WhatsApp, WeChat, Facebook, Twitter, zeto dóilla asé, 5 dinolla tuñí bon gorí felo. 5 din bana Allar kitab zibá asé, bana íba kúlo, e 6 din. Ar asé de 6 din. Eddin faniyó biccár nái. Allar kitab zibá asé, bana íba kúlo. Íba zodi kúlo dóile Allaye ahásan gorí dibou. Allaye hár musibotoré ahásan gorí dibou. Dec añáráttu tháiyoré nái. Allaye ekkán dec de fán, Allattú mago. Ya Allah, tui duniyai bekkúnoré tui dec diyós, añáráre ekkán dec des na. Ziyánor mazé añárár fuain imandar óiyoré mori fare fán. Amin. Añárár fuain zattú dec nái, hítattú iman uddá mukammol nái. Zattú beçi nái, tattú yó nái. Ín córiyote hoódde, aññí hoóidde no, becar hom. Tóile hoóidde ki, Allattú yián mago, ó Allah, tui añáre ekkán dec de, añár koumoré ekkán dec de. Añára bicí deri zobana óite, añára maar feçot duniyait aiccíl ta, añára dec sugé no dekí, añára ekkán dec hoóiyoré duniyait táite, añár fuaindóre aññí ekkán dec hoóiyoré, Allattú maiyóre dec hoóiyoré loi ditam. Allah, tui añáráre ekkán dec de. Bekkún báiyaindóre muúminor bútottu banai de. Dindaror bútottu banai de. Amin. Bekkúne amin hoó. Yiánolla fottí báiyainde Allattú bicí gorí mago. Ducmone 10cán din, e háñttan din ziín asé, iín ducmone ham gorók goi. Añára Allar kitab Kuran kúliyóre héçe fori. Allar Kurane ki hoódde yíanor uzu kiyál gorí. Bana háñttan din, sówan din. Incáallah, Allaye beggúnoré toufik douk. Bála, ehón ekkán bicí zoruri ciz asé, yíanoré báfa foredde ki hoilé, añára biyaram zibá asé, Allar gozob, azab zibá ehón duniyait soler, ibáttu basibólla sirif Allaré dóron sára ar honó ham nái. Allaré dórile Allaye biyaramottú yó dure gorí raibó, duniyabi musibotottú yó dure gorí raibó, akérotor mazé jonnotot dibó, yíanot mazé yó ahásan gorí dibó, Allaré dórile. Añára Allah sára basibár honó mikká rasta nái, Allaye basailé bason. Ehón Rohingya kemor fúam mazé zaiyóre ekkán biyaram dóijje goi. Horhoijja báires. Gorgoraiyóre goilló goi Rohingya kemor mazé. Toh horhoijja báires etto gorgoraiyóre goilló, bicí báiyaindóre aññí yó hoiyí, oinno oinno channel ola yó hoiyé, oinno oinno báiyainde yó hoiyé, bicí saiyí. Lekin mojburot mazé, mojbur hoóde cis yíane honikiyóre ki goittó node, honó order, honó order, fo order, mo order, ko order, ze kessú maintó node. Mojbur hoódde nái, itattú háito nái, ite duñribó. Lekin ó báiyain, kemor mazé tuáñrattú háito de aiccíl. Sorkari racén aiccíl. Sorkari racén aiccíl. Tuáñra kemor mazé uicca ikká no zaiyóre yó faittá. Uicca ikká no lorasora no gorí faittá. Góttu no neeli faittá. Yá kemor fúam mazé zaiyóre uggúa manúic faiyé de yían duniyar mazé breaking news boni giyói. Allaye basailé bason, lekin añár koumor mazé engorí filhál bicí murubbi yó nái. Mane añár koume oinno kiyó koumor dóil gaza nicá há de héçe bútore yó no. Toóu bura murubbi ziín añár Allah bóliyoré cúnassán bóniyoré tíyai roiyé. Kiyá? Añáráttu hítara hoóde hían be añárálla hazot aiyé dé hotá. Bura murubbi ziín asé. E háddua háddua bútore bútore asé. Ki 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór faiyé dé, oinno koumor dóil 150 bosór faiyé dé yó hom. 150 bosór zibá faiyé híba yó alabula óiyoré añáre kiccú hoói no fare. Toi étalla bóliyoré ziín asé, iínoré ekká zotton goríbolla bóliyoré, zadda háttú asé, ze ziyót asé, híyór mazé zotton goró. Ar biyaramoré ekkán hamor mazé duré gorí faribá. Ki ekkán cis asé biyaramoré osíte, yían óilde ki Allar bicí ebadot gorón, Allar bicí hókumoré fura gorón, sób somoi Kuran loi lagi tákon, pak ói tákon. Sób somoi uzu banai táko. Dine 20 bar uzu bano, biccác goró, tuñí zodi uzu loiyóre duniyaittú mori faijjó de óile, tuáñlla Allar mazé beci kissú enam raikké. Tuñí kiyólla, tuñí uggúa pak sak de yián 24 gónta redi. Tuñí uggúa moribólla toiyari. Sób somoi uzu banaiyóre tuñí redi ói táiba de, añí hotókkonot mori biccác nái. Tóile añí uzu banaiyum, kolma fori, nal Allar dorbaror mazé zaibólla. Zikir goró, Kuran foró, nomás foró, ei yián banai tinnán sairgán ham. Sirif iíne basai faribó de. Eçé ar honó kiyólla, Allaye azab diyé de, e azafor dabai no de. Dehón honó mikká azab diyé de, iínor dabai asé né no. Ze eéñte gom ói zargói, íte gom ói zargói, ze moi zargói, íte moi zargói. Fua burá honó hotá nái, hodé fuaindótti no, burátti hom. Híyot oinno koumottí burá beci laf faiyé de, fuaindótti no dire, añárar koumottí fuain burá lon no faibó, fuain beci, tó fuaindótti óile honó mana goríbo né? Allaye sailé loi zaigói fare de azab, Allaye no sailé loi zaigói no fare. Hétolla sirif ekkán ham bana, uzu banai nomás foron, uzu banai Kuran telawot goron. Dinor mazé fañs ottó nomásolla fañs bar uzu bana fore. Fañs bar uzu bano de eçé aró 10 bar Kuran Córif foribólla tuáñra uzu bano. Nomásor bútore bútore uzu báñgi giyé, toratori uzu bano abbar. Toratori uzu banaiyóre nal ói táko. Honor mazé moot aiyé biccác nái. Honor mazé he dase zanaza fora fore yíanor biccác nái. Honor mazé nize mori biccác nái. Uzu báñgi giyé, fittóne uzu bano. Fañs ottó nomásolla fañs bar bana fore. Aró 10 bar tuñí Kuran telawot goríbolla buli gorí uzu bano. Tuáñr biyaramó dure, suafor bútore, moille cóhidor dorozat foóñsi faribá de, hé duró tokka Allar mazé raikké. Tóile cis iínoré beggínoré moidde nozor rakíyore, zettót mazé góror bútore biyaram goillai, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, zettót biyaram dure táile tuáñra aríbolla kucíc goró. Biyaram zettót górot golibái, tuáñra fara félai baár mikká no zaiyó. Yián añár nobi sallallahu alaihi wasallame hotá hoóide, tuáñra fara félai baár mikká no zaiyó. Subhanallah, hé ottót mazé Allaye wohí dile, Allar zoriya, Allar dase, kudurot loiyóre íbaye hotá iín hoóil dére Allar nobi sallallahu alaihi wasallame. Tóile ehón zettót kemot goillói tuáñra dhoore no zaiyó goi, kessú gorí no faribó, sirif Allare dóri táikke dóile. Fañs bar nomás foribálla uzu bano, korona biyaramor dabai. Nomás foribálla fañs bar uzu bano. Kuran Córif foribálla 10 bar uzu bano. Nomásor bútore bútore dui bar. Nomásor bútore 2 gónta thaim táke de, 3 gónta thaim táke de, er nomásor bútore. Zuhurottó lota asoróttu fán 2 gónta táke de, asoróttu lota mogoríbottú fán 1.5 gónta táke de, mogoríbottú lota ecáttú fán 1 gónta, 2 gónta táke de. Yián tó raittú ekká lamba bicí de, yián tó gúmot zagói. Baki yó e ekkán dabai bana. Sirif uzu banon, sirif nomás foron, sirif uzu banon, sirif Kuran telawot goron. E ekkán rasta asé de dabai, ar honó dabai nái. Zará niki túra bohót imandari asé, tuáñra nize yó cis iínoré follow goríba, behétor beci óibo yiánor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.